hmâo dŏ hơbĭt hăng ƀing ta amăng sa hrơi kơm. Ơi Adai jing rơbeh rơbai kơ tơlơi khăp tơlơi pap Ñu hmâo čông tăt ƀing ta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai djru bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng, Ama Daniel. Kơkuh bơni kơ ƀing krŏng bruă tha sang yang hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta pơ anai. Kơkuh bơni kơ abih bang ƀing djru đaŏ ta. Guah anai ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng ƀing ană bă Ơi Adai mơ̆ng čư̆ Sê adih. Ñu rai pơgop jơnum hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai plei Breng ta, hrŏm hơbĭt hăng gơyut Ama Daniel. Rơkâo ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, yua kơ ƀing ta ƀuh ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta mơak, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, kiăng kơ ƀuh ƀô̆ mơta ƀiă ƀing ta mơ̆ng sang Ơi Adai gah čư̆ Sê adih. Ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing đaŏ, ƀing anai đôč, ƀing mơ̆ng ayŏng adơi ta mơ̆ng čư̆ Sê đôč, ñu gŭ dơ̆ng biă, gŭ dơ̆ng biă, ba tơngan. Ta pơh tơngan. Ñu anai mơ̆n yua kơ sang anŏ kơ ñu. Hlâo adih ñu, djơ̆ laĭ ñu čơlah đuaĭ mơ̆ng sang Ơi Adai prŏng, tơlơi sang Ơi Adai sô đăp ƀing ta. Ră anai ñu wơ̆t glaĭ laih anŭn ƀing ta mơak prŏng biă mă. Ñu wơ̆t glaĭ mơ̆ng sang Ơi Adai Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ƀing ta. Tui anŭn mơ̆ng anai ƀing ta pioh đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai. Ñu phrâo rơgao laih amăng dua hrơi kơm. Anŭn tơlơi Khua Yang Yêsu ñu tŭ tơlơi tơnap tap. Djai yua kơ ană mơnuih ƀing ta. Tui anŭn yơh, drơi jăn ñu brŭp jŭ, klĭ tơ̆ ñu tơ̆ tơl, klih yua kơ ƀing ta. Ñu khăp ƀing ta, ñu hơeng ƀing ta, ƀu brơi ană mơnuih ƀing ta răm rơngiă. Tui anŭn lơ̆k hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 8. Ñu laĭ bơni hơơč kơ Khua kâo, bơni hơơč kơ Khua kâo. Ñu laĭ ñu anai nă, tơdah kâo lăng đĭ anih drah hiam klă, ñu tuh pơplih tơlơi soh kâo. Tơlơi ruă nuă pran jua hơning kơ Khua Yang, Pô djai pơplih kâo mơ̆ng đưm. Bơni hơơč Khua kâo, bơni hơơč Khua kâo. Yua kơ kâo pô, yua kơ kâo ñu pô djai đưm. Ñu brơi abih bang tơlơi bơni hơơč kơ Khua Yang. Jăn Yêsu Krist thâo pơrơgoh pran jua kâo. Yua tơdah kâo lăng đĭ drah hiam klă, tuh pơplih tơlơi soh kâo. Ruă nuă pran jua hơning kơ Khua Yang, Pô djai pơplih kâo. ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, đaŏ kơ Ơi Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam, ta lơ̆k gah hrŏng tơlơi adoh ƀing ta anŭn, bơnah 275, hră sô hơđăp ƀing ta, ta đŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phai kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgŏ hrŏm hơbĭt hăng khua pô nai pô pơtô čô bruă anŭn Ama Daniel đĭ anăp anai, iâu laĭ kiăng Ơi Adai tuh brơi hơdră tơlơi jơnum ƀing ta mơguah anai. Ƀing ta sa pran jua. Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni anăn yom pơphan Ih, ơ Ama. Bơni Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi sa mlam mông gơmơi pĭt pơdơi, Ih brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnua Ih. Yam mơguah anai, bŏ tơlơi mơyun hiam yom pơphan kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi dưi hơdip thêm sa hrơi dơ̆ng ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Mông anai gơmơi mŭt nao kơ hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ. Blung hloh hloh ơ Ama, Ih jing Pô mơyang, Pô thâo krăn abih bang, Pô hmâo tơlơi dưi abih bang, Pô thâo ƀuh abih bang. Ama hơi, hơget amăng tơlơi hơdip ană pô hăng rĭm čô ƀing ană bă Ih găn amăng sa hrơi kơm, gơmơi ngă soh glaĭ hăng Ih. Soh amăng tơlơi pơmĭn, soh amăng bruă ngă, ƀôdah soh amăng tơlơi pơhiăp ƀing gơmơi. Mông anai, ană rơkâo kơ tơlơi pap drap Ih. Rơkâo kơ drah yom pơphan Yang Yêsu Krist, Ih sut đuaĭ, Ih mă glŏm hĭ, Ih pha brơi ƀing gơmơi pran jua rơgoh hiam, rơhaih hông, kiăng gơmơi nao ƀơi tơlơi kơkuh pơpŭ, mưn găn tơlơi mơyang Ih hmâo dŏ tơ̆ng krah ƀơi tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi, ơ Ama. Rơkâo Ih pha tơlơi bơni Ih, tơlơi pap drap Ih kơ pô gai hơdră. Kiăng ñu hmâo tơlơi khĭn, hơget ñu hmâo prăp pre dŭm dăp laih. Yang Bơngăt Hiam Ih pô mơ̆n črâo brơi laih anŭn ba jơlan, kiăng kơ dưi gai hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ yam mơguah anai tui hăng tơlơi Ih kiăng laih ngă pơmơak Ih. Rơkâo Ih pha tơlơi bơni hiam hăng tơlơi pap drap Ih kơ pô pĕ gong brŏ. Laih ƀing tơpul kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh. Amăng anŭn hmâo tơpul ƀing čơđai, ƀing hlăk ai, ƀing tơhral. Kiăng rĭm čô ƀing gơmơi thâo pơyơr tơlơi hơdip ƀing gơmơi, tơkai tơngan ƀing gơmơi, ƀơ̆ng jơlah ƀing gơmơi. Pĕ gong brŏ, adoh bơni hơơč anăn Ih. Kiăng ngă hing ang anăn Ih tơ̆ng krah kơ ană mơnuih soh sat ƀơi lŏn tơnah anai. Kiăng kơ rĭm hơdră ƀing gơmơi amăng yam mơguah anai kơnơ̆ng ngă hing ang hăng anăn Ih đôč, ơ Ama. Rơkâo Ih pha tơlơi bơni hiam Ih kar kaĭ mơ̆n kơ ană pô yam mơguah anai či yua boh pơhiăp Ih kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai Ih. Hơget hmâo dŭm dăp hmâo prăp pre laih. Ană rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih bŏ blai amăng tơlơi hơdip ană. Pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo Ih pô, tơlơi kơčăng Ih pô ƀơi ană. Ih pŏk pran jua tơlơi pơmĭn kơ abih bang ƀing ană bă Ih kar kaĭ mơ̆n. Kiăng rĭm čô ƀing gơmơi, pô pơhiăp, pô hmư̆ amăng yam mơguah anai, ƀu djơ̆ gơmơi lui hĭ đôč đač ôh, kiăng kơ gơmơi hmâo tơlơi hrăm kơ gơmơi pô. Bơni Ih yom pơphan biă mă, ơ Ama. Ƀơi mơguah anai mơ̆n, tơdang tơ̆ng krah ayŏng adơi ƀing gơmơi, hlơi ka ƀu hmâo dưi truh ôh amăng sang mơyang Ih anai. Hlơi hlak dŏ đih amăng sưng yua kơ tơlơi duăm ruă. Ană rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ih, kiăng kơ dưi suaih hrŏm hơbĭt hăng gơñu, kiăng kơ gơñu hmâo pran kơtang mơ̆ng Ih pô, kiăng kơ gơñu thâo pioh hrơi mông kiăng kơ tui duah Ih. Tơdang amăng ayŏng adơi ƀing gơmơi hlak hơdip tui hăng tơlơi hơdip sa đeh gưt gai, ƀu kiăng kơ tui duah Ih, laih anŭn kiăng kơ hơdip tui pô kiăng. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih mơ̆n mă bruă pran jua ñu, ba ñu kiăng kơ ñu thâo wơ̆t glaĭ, kiăng kơ ñu thâo tui duah Ih, ơ Ama. Mông anai, ană jao pơyơr hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi Yang Bơngăt Hiam Ih wai lăng, Ih dŏ hrŏm, Ih git gai, mă mơ̆ng blung hơdră anai truh kơ đŭt hơdră amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Ană iâu laĭ pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang rai ƀing ta dŏ ber. Kâo hơ̆k mơak biă mă. Hơ̆k mơak, hơ̆k mơak, bơni kơ Khua Yang pô pơklaih kâo. Anŭn asăp tơlơi adoh mơ̆ng ƀing ană čô ƀing ta ană čơđai anet. Pioh đĭ tơlơi adoh ñu. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, bơni hơơč kơ Ơi Adai, anŭn ƀing čơđai anet. Rơkâo ƀing anai ñu ta ba rai. Giŏng ƀing čơđai anet jing lĕ čơđai prŏng. Ta prăp pre yua kơ mông ta ñu ƀu tơguan kơ ta ôh. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ană čô ană bă ƀing ta. Ñu hmâo pran jua khăp, adoh bơni kơ Ơi Adai anŭn. Tŏ tŏ tui dơ̆ng kơ tơlơi adoh mơ̆ng ƀing čơđai prŏng dơ̆ng. Yua kơ brơi kơ ñu adoh hlâo lĕ, brơi kơ ñu nao hrăm. Ƀing anai ñu hmâo pơprê laih chương trình kơ ñu hơdră ñu kơ anai. Rơkâo ƀing čơđai prŏng. Giŏng čơđai prŏng adoh lĕ ta đŏk pơplih nao rai mrô 35 ta pơprê. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo lŭk bơnah 316, mrô 35. Akŏ ñu tơpai ngă sat. Ƀing đah kơi đŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo, laih tŏ mơ̆ng rŏng dơ̆ng ƀing đah kơmơi. Ƀing ta hrŏm đŏk hăng kâo. Ia tơpai brơi kơ arăng djik djak, abih ia thâo măt ngă kơ arăng pơrơjah hao hao. Hlơi pô mơhao mơñum tơpai, ñu anŭn ƀu rơgơi tui ôh. Ƀing dŏ đom ƀơi gong tơpai yơh, ƀing nao mơñum tơpai mlŭk yơh. Yua kơ kơnh ñu čoh kar hăng ala duč, kar hăng tơguăt. Răm ƀăm yơh kơ ƀing ră mơñum tơpai, kơ ƀing pran jua kơtang pơlŭk ia dơnur. Răm ƀăm yơh kơ hlơi pô pha brơi kơ arăng mơñum ia tơpai, kơ ƀing pơgŏ arăng đom ƀơi gong mơñum, gơñu brơi kơ tơmăt tơpai kiăng lăng gơ̆ dŏ mlŭn. Tơdah hlơi pô pơrai sang yang Ơi Adai, Ơi Adai či pơrai ñu, yua kơ sang yang Ơi Adai jing hiam klă, laih anŭn ƀing gih jing sang yang Ñu. Yua kơ tơlơi asar mơnuih kiăng phara hăng tơlơi Yang Bơngăt Hiam kiăng. Laih anŭn tơlơi Yang Bơngăt Hiam kiăng phara hăng tơlơi asar mơnuih kiăng. Dua tơlơi anŭn jing ayăt yơh. Tui anŭn ƀing gih ƀu thâo ngă tui tơlơi ƀing gih kiăng ngă ôh. Anai yơh bruă kơ asar: tơlơi klĕ pyu, tơlơi gŭ grâo, tơlơi hơdip tă tăn. Tơlơi hưp ham, tơlơi măt tơpai, tơlơi ră prŏng ƀơ̆ng mơñum, laih anŭn lu tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn. Kâo laĭ kơ ƀing gih kar hăng kâo hmâo laĭ hlâo laih: Ƀing ngă khul tơlơi anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Anŭn tơlơi pơhiăp Ơi Adai guah anai jing sa tơlơi pơthâo brơi ƀing ta. Đơ̆ng dôm tơlơi ƀing ta pơđŏk ră anai, ƀing anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar Ơi Adai ôh. Tơdang ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul ƀing hlăk ai, pơyơr đĭ tơlơi adoh. Ñu brơi ƀing ta ruai bĕ, ruai bĕ. Bruă kơ Khua Yang hmâo rai lăm tơnah anai. Yêsu ñu trŭn pơ tal sa, ñu nao ƀơi war aseh weh war rơmô ñu. Giŏng dơ̆ng ñu nao pơ anih arăng ƀu jum ñu ôh. Glaĭ pơ plei ñu, arăng puh đuaĭ tơbiă đĕ ñu. Lŏm ta tơlơi Khua Yang Yêsu gir tŭ yua kơ ană mơnuih ƀing ta. Anŭn ñu kiăng ƀing ta ră ruai bruă Yêsu hmâo pơdah brơi ană mơnuih ƀing ta. Kiăng glaĭ adoh. Kâo kơ ơi Bi Čun prăp pre iâu laĭ pơala. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul tơlơi adoh ƀing hlăk ai. Hmâo pioh đơi đah. Mông anai ta nao tơlơi iâu laĭ pơala. Mrô sa ƀing ta hơdơr laĭ mơ̆n kơ bruă tơlơi sang Ơi Adai ta, tơdah ră sang Ơi Adai ta, yua anai hmâo cơ quan prŏng biă mă. Anŭn yơh ƀing ta hmâo tum blung hlâo khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai, ơi yă Misen. Dua, ƀing djru bruă ñu dơ̆ng, ama Klian, ama Daniel. Kiăng rai dŏ hơbĭt ƀing gơñu mơ̆n mă bruă Ơi Adai. Yua kơ địa bàn Ia Der ta anai ñu ƀu djơ̆ aneh ôh, ñu prŏng biă mă. Tơdah ƀing ta kiăng yap tĭn ta rơbat nao truh pơ anih yap biên giới yŭp hŭt lĕ hmâo 60 cây số ƀing ta. Tơm ta nao tum čuă sang Ơi Adai ƀing ta ƀu djơ̆ mơ̆n ôh. Ƀing ta tơlơi djru mơ̆n. Tŏ tui djru bruă tơ̆ng ƀing pô pơtô pơyơr, ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lina. Kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt ñu mơ̆n amăng pă boh anih kơ ñu phụ trách. Gah Ia Ƀă ñu hmâo dua boh xã. Lĕ gah B7 ñu hmâo klâo boh xã thị trấn B7 hăng Ia Tô. Anŭn gah ơi Bưk djru. Anih gah ơi Tuñ lĕ ñu hmâo klâo boh xã. Sa lĕ B2, dua lĕ Ia Khay, Ia Krač. Gah ama Klian lĕ kơnơ̆ng gah B1 đôč. Ta tơlơi djru brơi kơ ding kơna Ơi Adai djru bruă. Pơala brơi kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai ta pơ anai. Anŭn ta hơdơr laĭ mơ̆n kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Čŏng se pơmĭn laih ta, ta pơkra glaĭ sang. Tui anai yơh, ta ƀuh glaĭ tơlơi pơkra anŭn. Tui hăng ta pơmĭn, rŏ tah mơ̆ng djơ̆ lĕ akŏ ñu. Tơma ăt hmâo mơ̆n. Lu ƀing ayŏng adơi ta hiăp nao hiăp rai kơ bruă ta či pơkra sang anai. Mrô sa lĕ hră mơar. Mrô dua tơ̆ng lĕ ƀing mơnuih mă sang anai. Ka hmâo ôh. Kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt mơ̆n, kiăng Ơi Adai tui kơčrâo brơi kơ bruă anai ta ngă anai kiăng ñu djơ̆ klă tui Ơi Adai mơ̆n. Lu wơ̆t tơlơi ƀing ta ngă anai klih yua. Kiăng kơ hmâo kơ danh dự hmâo mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai thâo abih bang tơlơi ƀing ta či ngă anŭn. Hlak ta pơdah đĭ rup amăng sang Ơi Adai, tơ hlâo mơ̆n dih lĕ rup lĕ anai mơ̆n dih lĕ. Rŏ tah sang ñu mơñon. Kơnh sang ñu, ñu hơkŏ ñu, ñu phara hăng sang sô tơ anai. Tơdah lĕ anai ta kiăng yap tui djơ̆ jih tơ ư mơ̆n dih lĕ rup tơ ñon. Hiam jăk sang Ơi Adai ƀing ta. Ră hlâo pă mă, kơnh hlâo dơi, kơnh ta hiăp nao hiăp rai kơ ƀing mơnuih mă bruă sang Ơi Adai ñu klih biă mă. Rup ñu, pioh đĭ anai lĕ sang ta ƀu rup ñu anŭn bung, tah đăp bung sô đôč. Anŭn, kơnơ̆ng hơdôm anăp đôč, arăng pơkra kra, hiư̆m ñăn. Klâo pă tơ̆ng ta iâu laĭ brơi mơ̆ kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, mơ̆ng pôl pơala, mơ̆ng kơnai laĭ ƀing ta. Gưl anai ñu hmâo pă rơma čô. Mục sư Phúc, lĕ tơ̆ng ama Duy, ơi Blum, ama Phuni, ama Đa. Ta tơlơi djru brơi kơ ƀing gơñu mơ̆n. Anŭn ta iâu laĭ brơi kơ ding kơna Ơi Adai, amăng sang Ơi Adai klôm dih. Kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, yua kơ hlăk anai lĕ ƀing ană mon, ană čô, ană bă ƀing ta hlăk dŏ hrăm yua thŭn hŏk pơ anih Sài Gòn dih. Ta tơlơi laĭ brơi mơ̆n ƀing mơnuih hrăm pơ anŭn. Ta kơñăm nao iâu laĭ brơi kơ ƀing mơnuih hlăk pơtŏp pơhrăm anai ñu hmâo 17 čô amăng sang Ơi Adai plei Breng ta đuaĭ nao lu anih pơpha brơi ha boh huyện Ia Grai ƀing ta. Kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing gơñu mơ̆n, tơdah gơñu rơbat nao, gơñu nao čuă, nao pơtô. Tui ơi Misen ñăk ñăk nao ƀing gơñu. Kiăng pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai kiăng kơ tơlơi tơ̆ng ƀing ană bă Ơi Adai ñu hluh tui. Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai ñăk ƀing gơñu nao pơtô lĕ ƀu mă ôh, yua ƀing ñu hrăm thŭn hŏk pơ anai nao pơtô ƀing mơnuih. Yua vùng sâu vùng xa ƀu hluh ôh. Ta tơlơi djru mơ̆n ană mon ƀing ta nao anai ƀing anŭn. Mông anai mơ̆n ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ boh sang anŏ plei Breng sa. Hmâo tơlơi pơdah đĭ kơ bruă ră anai. Anŭn. Laĭ kơ kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơ sang Ơi Adai djru iâu laĭ brơi kơ sang anŏ gơmơi, yă Prel, hmâo tơlơi ruă. Teng wing, kŏ tơdah tơlơi soh sat kiăng Ơi Adai pap brơi mơ̆n pô čih. Matris, yă Prel, yă Duy anai, yă Prel, pô kai reh, yă Duy anai ñu. Yua kơ ta ƀu juăt iâu yă Duy ôh, ñu anai. Ta tơlơi brơi mơ̆n ñu kiăng Ơi Adai tui nao čuă ngui ñu mông anai. Hmâo mơ̆ tơ̆ng krah ƀing amai adơi ta tơdah ta ƀu hmâo čih thâo, ta ƀu pơ̆n čih đĭ thâo. Ta pioh glaĭ ƀiă mơnit mông. Tơdah hmâo lĕ ta brơi nao micro thâo hiăp ƀiă dua klâo boh. Tơdah ƀu hmâo ôh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo dŏ bĭt ƀing ta amăng sa hrơi kơm, rơkâo kơ pô čih hră tal sa đĭ rơnăp ñu laĭ. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih prŏng prin, hmâo dŏ hơbĭt, hmâo pơlăng, hmâo pơgang, biă mă ñu ƀing tơlơi hơdip ƀing đaŏ ană bă Ih tar ƀar mơ̆ng tơnah Khua Yang. Đơ Ih hmâo ruah, hmâo iâu, hmâo jao bruă, ơ Khua Yang ngă bruă Ih amăng rĭm boh sang Adai tar ƀar mơ̆ng tơnah anai. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih. Boh nik nak amăng blan 4 ƀing gơmơi phrâo hơdơr kơ tơlơi Ih tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi ruă nuă, tŭ tơlơi djai, laih anŭn Ih hơdip glaĭ. Ơ Khua Yang, anai jing sa tơlơi pran jua ƀing đaŏ ană bă Ih nanao ƀu bơrbĭt ôh, ƀu kơƀah ôh, kiăng kơ bơni hơơč kơ Ih. Yua kơ Ih hmâo dưi laih hăng plei atâo djai. Ơ Khua Yang, tơnuĭ plei atâo djai ƀu mă laih anŭn ƀu kă kơ̆ng Ih ôh Khua Yang. Ih dưi abih bang. Ră anai Ih dŏ gah hnuă Ama. Pô dŏ iâu laĭ pơala brơi kơ phung sang Ơi Adai Ih Khua Yang. Mơnit mông anai Khua Yang kâo bơni Ih, kâo dơ̆ng mơnăp Ih, iâu laĭ pơala kơ bruă tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih, tui hăng pô pơblang hmâo pơđah, hmâo rơkâo, kiăng kơ iâu laĭ tui hăng hmâo pơđah laih amăng mơguah anai Khua Yang. Hmâo sa boh sa čô hmâo pơđah đĭ, hmâo krah plơi Breng Sa, yă Prel hmâo tơlơi ruă. Kơnang Ih pô mơ̆n tơlơi dưi aseh mơyang Ih nao čuă ngui čuh lum laih pơsuaih pơhlao brơi tui tơlơi khăp pap Ih Khua Yang. Wơ̆t kơ lu ƀing ană bă Ih, đa ƀu pơđah đĭ ôh, đa hmâo tơlơi djru djuăm duăm ruă, đa dŏ pơ sang, đa dŏ sang drao, đa dŏ tơlơi hning, dŏ tơlơi rơngot. Ơ Khua Yang, Ih pô dŏ hrŏm, laih čuh lum, laih djru kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Ama Khua Yang, mông anai rơkâo Ih tơr djru dŏ hrŏm sang Adai klôm. Ơ Khua Yang, gah kơdŭng, gah tơnŭng, đơ ƀing Ih hmâo ruah laih gưl anai. Ñu hmâo lu dŏ amăng sang Ơi Adai klôm anŭn. Đa dŏ gah bruă anai, đa dŏ gah bruă adih, đa wai lăng sang Ơi Adai anai, wai lăng sang Ơi Adai adih. Čang kơ bruă Ih, ơ Khua Yang, hmâo dưm dăp, hmâo jao bruă ƀing gơñu. Kiăng kơ bruă Ih hmâo tơlơi đĭ kơyar, hmâo tơlơi hing ang, kiăng kơ pơpŭ, kiăng kơ bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang. Ih djru mơ̆n kar sang Ơi Adai gah Dưr, ơ Khua Yang, sang Ơi Adai klôm gah Dưr aka hmâo ôh tơlơi lir pơgop hrŏm hơbĭt hăng gah kai. Samơ̆ bruă anai gơmơi dŏ iâu laĭ nanao kơ Ih, mông pă, thŭn pă, blan pă, hmâo tơlơi lir pơgop ha sa. Gah lŏn ia ƀing gơmơi hmâo tơlơi pơgop lir ha sa laih, samơ̆ gah sang Ơi Adai aka hmâo lir pơgop ha sa ôh. Bruă anai gơmơi ƀu thâo hluh tơl ôh kơ bruă anŭn, Ih thâo abih tơlơi anŭn, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt mơ̆n kơ ding kơna Ih dŏ amăng tơpul pơala amăng rĭm boh tỉnh, ơ Khua Yang, čang Ih dŏ hơbĭt hăng ding kơna Ih, hmâo pơala brơi mơ̆ng sang Ơi Adai hăng plah wah kơ sang Ơi Adai klôm. Pô nik nak tơr djru mơ̆n sang tơpul iâu laĭ pơala amăng Gia Lai ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, akŏ ñu pô pơtô Phúc anŭn čang hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo mĭn, thâo git gai, laih kơ ñu hmâo rơma čô, kar hăng pô pơtô, khua pô pơtô dŏ amăng anŭn, čang krơ̆ng amăng bruă Ih, čang kơ bruă Ih tơlơi đĭ tui kơ prŏng. Ơ Khua Yang, hơget bruă tŏng krah kwar Gia Lai, ƀing gơñu yơh djru gum gŏp laih hiăp ña, pơdah đĭ kơ bruă truh kơ sang Ơi Adai klôm. Čang kơ tŏng krah ƀing ding kơna Ih, đa pơtô pơhrăm, pơjuăt, đa ding kơna Ih hrăm giŏng laih, kiăng kơ pŭ đĭ kơ hăng ding kơna jao, pŭ đĭ ding kơna klă tum, ơ Ama Khua Yang, ƀing gơñu yơh hmâo tơlơi dŏ tơ̆ng plah, tơ̆ng wah, kiăng kơ dưi lăng kơ bruă anŭn, ơ Ama Khua Yang. Kâo Ih djru mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai brơi kơ gơmơi, blung hlâo ding kơna Ih, pơlăng sang Ơi Adai, hrup ơi yă Misen, čang Ih dŏ pĭt, pha pran tang tơlơi suaih pral, hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo thâo mĭn, čang kơ git gai pơlăng sang Ơi Adai brơi đĭ kơ prŏng amăng tơlơi hơdip mơyang Ih. Hmâo mơ̆n dua čô djru bruă, hrup ding kơna Ama Lian sang anŏ ñu, ding kơna Ama Niel sang anŏ ñu. Laih anŭn 12 čô ƀing tha sang yang ƀing gơmơi, čang pơgop hrŏm hơbĭt, djru hrŏm hơbĭt bruă ding kơna Ih, krah sang Ơi Adai brơi kơ gơmơi. Laih djru mơ̆n rĭm tơpul ƀing git gai hlăk ai čơđai hlăk krah ƀing tha hrăl, tơmơi rơkơi, čang hmâo tơlơi rơnŏm pơgop. Wơ̆t djru mơ̆n abih bang phung ƀing djru đaŏ Ih. Čang kơ ƀing gơmơi hmâo sa pran, sa jua, sa tơlơi mĭn, čang kơ ngă pơư pơang anăn hiam klă Ih Khua Yang. Laih djru pô pơtô pơyơr hrup ding kơna Ih, ơi Lina djru gah anih B6, Ia Hrung Ia Ƀă, pơ anŭn Ih dŏ pĭt ñu, wơ̆t ding kơna Ih Ƀơk djru gah B7, gah thị trấn, laih dơ̆ng B4, kơ mơ̆n ding kơna Ih Ama Lian djru pơ anih gah B1 dih, ding kơna Ih Tuñ djru gah B2, B3. Ơ Khua Yang, abih bang ƀing ding kơna Ih hmâo jao bruă laih čang kơ ñu dưi nao mă bruă Ih tui hăng tơlơi Ih hmâo pơdưm dăp, hmâo jao bruă yom pơphan Ih, ơ Khua Yang. Ăt djru mơ̆n tơpul đĭ hyu rơrai phrâo hiam Ih amăng hrơi anai đa nao pơ plơi anai plơi adih. Djru mơ̆n 17 čô ƀing nĕ neh nĕ mon ƀing gơmơi hrăm, đa anai kơ ñu hlăk nao pơtô pơjuăt tơ̆ng krah huyện Ia Grai ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, rĭm boh sang Ơi Adai mơguah anai dŏ pĭt. Laih anŭn dŏ pĭt mơ̆n djru mơ̆n, ơ Ama Khua Yang, sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi hmâo laih tơlơi mĭn kiăng kơ pơkra glaĭ rup ƀô̆ gah anăp sang Ơi Adai. Hmâo laih tơlơi iâu laĭ pĕh klâo thŭn, laih truh mông anai hmâo laih tơlơi ră ruai črông sai. Kiăng kơ čơdơ̆ng ngă samơ̆ ka thâo krăn mông pă, hrơi pă, laih anŭn ngă ôh, laih anŭn dŏ hlăk su hơduah, hlơi či ngă pơkra, ơ Khua Yang, kơnang Ih pô mơ̆n dưi dŭm dăp brơi, kiăng kơ abih bang bruă gơmơi ngă, laih tui hăng tơlơi Ih kiăng, ơ Ama Khua Yang Yêsu Krist či pô pơklaih. Mông anai kâo dơ̆ng anăp Ih, iâu laĭ pơala brơi ƀu tŭm klă djŏp ôh, Khua Yang, samơ̆ Ih pô Ama Yêsu Krist, iâu laĭ pơala brơi abih bang bruă tŏng krah sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi, wơ̆t kơ sang Ơi Adai tar ƀar mơ̆ng lŏn tơnah Khua Yang. Kâo kơkuh bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta mă bruă Ơi Adai hăng gơnam Ơi Adai pha brơi ƀing ta hiam tŏng tui drơi jăn amăng sa hrơi kơm. Phara Ơi Adai ñu kơčrâo ƀing ta pơhyu hăng mă bruă duah gơnam. Guah anai ƀing ană bă Ơi Adai ñu ba rai pơ sang Ơi Adai, kiăng kơ pơyơr gơnam anŭn kơ Ơi Adai. Anŭn rơkâo kơ pă čô mă gơnam, rơkâo kơ Ama Khanh, Ama Jin, dơ̆ng amĭ Ben, hăng amĭ Đan. Ta nao mă, ta lăk hrŏm hơbĭt hăng tơlơi adoh, hrŏm hăng kâo mrô 228. Kơ pơyơr ƀing Rơkâo ƀing ta pơkŏp hrŏm hơbĭt hăng amĭ Ben đĭ rai pơ anăp anai. Iâu laĭ pioh đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ amĭ Ben đĭ pơ anăp anai pô. Pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, ơ Ama. Ƀơi mơguah anai ƀing ană bă Ih khăp kơ Ih, rai ƀơi anăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih. Hmâo pơyơr laih kơ Ih tơlơi adoh bơni hơơč, hmâo pơyơr laih kơ Ih, ơ Khua Yang ơi, hrơi mông yom pơphan. Anŭn jing, ơ Khua Yang, rĭm čô gơmơi hmâo mă bruă abih bang mơ̆ng anai pơklŏn rơgao, anŭn jing dram gơnam ƀing gơmơi. Gơmơi bŏ hăng tơlơi bơni hơơč Ih pha brơi gơmơi tơlơi suaih pral, tui abih bang mă bruă, ơ Ama. Gơmơi kiăng hrŏm hơbĭt hăng Ih pơyơr đĭ, ơ Khua Yang ơi, hơget gơnam gơmơi hmâo kiăng kơ pơđĭ jing bruă Ih, Ama hơi. Ih djru, Ih tuh tơlơi bơni hơơč hiam brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Ih laĭ laih, ơ Khua Yang Yêsu ơi, hlơi pô sai ƀiă či puă ƀiă, hlơi pô sai lu či puă lu. Laih Ih laĭ mơ̆n kiăng kơ rĭm čô gơmơi pơyơr kơ Ih hăng abih pran jua, laih pơyơr kơ Ih hăng tơlơi khăp. Čang rơmang Ih djru kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi lông lăng hăng Ih. Ih laĭ, ơ Khua Yang, Ih či tuh brơi tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing gơmơi rơbeh blai, kiăng kơ rĭm čô gơmơi mơ̆ng anai pơklŏn rơgao hmâo mơ̆n, gơmơi ăt dŏ kơƀah, gơmơi ka pơyơr kơ Ih hăng abih pran jua gơmơi ôh. Tơpă năng ƀing ană bă hmâo pơyơr laih kơ Ih, ơ Khua Yang, tơpă năng tui hluai hăng gơñu hmâo, tơpă năng tui hăng sa črăn amăng pluh, gơñu kiăng kơ hơget gơnam gơñu hmâo laih kiăng pơyơr đĭ kơ Ih. Rơkâo Ih Ama tŭ mă tuh tơlơi bơni hơơč hiam brơi kơ rĭm čô. Bơni hơơč Ih gơmơi jao abih bang ană bă Ih, ơ Khua Yang, kơthŭng pơyơr kơ tơ̆ng krah phung ƀing djru đaŏ Ih ƀơi tơngan mơyang Ih, kiăng kơ abih bang gơmơi sang Ơi Adai Ih yua gơnam djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng, Ama. Kâo jao pơyơr đĭ kơ pô rĭm čô ƀơi tơngan mơyang Ih, iâu laĭ bơni hơơč Ih anăn Ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta ăt hrŏm hơbĭt hăng tơpul tha hrăl ƀăng sang rai plei Breng ñu pioh đĭ tơlơi adoh ñu laĭ kơnơ̆ng jăn Yêsu đôč. Tui hăng tơlơi adoh kơ ƀing čơđai ta adoh čơđai đĕt hăng tơlơi Yêsu jing jơlan, phŭn jơlan tơlơi hơdip. Tơdah hlơi pô kiăng nao pơ Ơi Adai, ƀu nao mơ̆ng Yang Yêsu ƀu dưi truh ôh. Ñu laĭ jăn Yêsu Krist jing tơlơi tơpă sĭt. Yêsu jing, Yêsu ƀing ta juăt ră ruai. Pran jua kiăng bơni Yêsu rĭm jơlan, kơnơ̆ng kiăng kơ hơjăn Yêsu ang yang, Yêsu pô pơklaih hăng pô rơgoh hiam. Kâo lăng tơlơi adoh kơ ñu, brư̆ ñu tăng. Yua laĭ tăng hŏk tui lah. Yua kơ laĭ ƀe ñu glông. Kơ ƀing teh nhạc, ñu tăng yam tui tốc độ. Sa boh pran jua ƀing gih khăp Ơi Adai. Adoh bơni Ơi Adai, anŭn ƀing tha đa năm tŏng hmâo 70 thŭn, ăt dŏ hrăm adoh mơ̆n. Anŭn yơh, ñu laĭ khĭt lĕ kơ ƀing mơnuih dŏ mơda mă bruă Ơi Adai, anŭn tơlơi adoh ƀing tha hrăl mơ̆ng sang rai plei Breng. Mông anai mơ̆n kiăng kơ ƀing ta dưi prăp pre pran jua ƀing ta ñu klă, tơdah ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Pioh đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai tơlơi adoh, iâu laĭ, gơnam tam. Anŭn mông anai tơlơi yôm anŭn boh hiăp Ơi Adai. Hiăp pĭt hăng ƀing ta găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai djru bruă sang rai plei Breng. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Kiăng kơ hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu tŭ mơnum kơ anai, rơkâo kơ pô pơtô djru bruă. Mông anai kâo đŏk găn brơi ƀing ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih amăng hră Mathiơ. Mathiơ črăn 21, mă mơ̆ng jơlan 28 truh kơ 32. Akŏ prŏng ñu čih tui anai: Tơlơi pơhmutu kơ dua čô ană đah rơkơi. Hơget ƀing gih pơmĭn lĕ? Sa čô mơnuih hmâo dua čô ană đah rơkơi. Ñu nao laĭ kơ ană tal sa: Ơ dăm, hrơi anai ih nao mă bruă amăng đang boh kơƀâo hŏ. Gơ̆ laĭ glaĭ: Kâo ƀu nao ôh. Samơ̆ ƀiă kơ anŭn ñu pơplih tơlơi pơmĭn, laih anŭn ñu nao. Pô ama nao pơ ană tal dua, laih anŭn ăt laĭ kar kaĭ mơ̆n. Gơ̆ laĭ glaĭ: Ơ, kâo nao. Samơ̆ ñu ƀu nao ôh. Hlơi amăng dua čô anŭn ngă tui tơlơi ama ñu kiăng? Gơñu laĭ glaĭ: Pô ană tal sa anŭn. Yêsu laĭ kơ gơñu: Sĭt biă mă Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing ring jia hăng ƀing đah kơmơi rĭh răm mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Yua kơ Yôhan rai laih pơ ƀing gih hăng amăng jơlan tơlơi tơpă, laih anŭn ƀing gih ƀu đaŏ kơ ñu ôh. Samơ̆ ƀing ring jia laih anŭn ƀing đah kơmơi rĭh răm đaŏ kơ ñu. Laih anŭn wơ̆t kơ laih ƀing gih ƀuh laih tơlơi anŭn, ƀing gih ăt ƀu kơhma̱l tơlơi soh laih anŭn đaŏ kơ ñu lơi. Kâo đŏk ƀing ta akŏ jơlan phŭn. Amăng hră Mathiơ črăn 7 jơlan 21. Ƀu djơ̆ ôh abih bang ƀing iâu Kâo: Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, či mŭt amăng dêh čar pơtao plei hiam. Samơ̆ kơnơ̆ng hlơi pô ngă tui tơlơi Ama Kâo pơ adai adih kiăng đôč. Phung sang rai ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo pioh đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ơi Mi Čun. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă. Laih anŭn kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai sa tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta amăng yam mơguah anai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ta bơni hơơč Ơi Adai mơ̆n amăng yam mơguah anai tui hăng pô gai hơdră ăt hmâo pơthâo brơi kơ ƀing ta, ăt hmâo ayŏng adơi jing gơyut gơyâo kâo pô mơ̆n mă mơ̆ng plei gah Čư̆ Sê kơmơi, plei Ngol Ser, amăng anŭn ăt hmâo plei Pang. Ơi Adai hmâo mă bruă pran jua kơ sang anŏ gơñu hmâo wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai sa tơlơi phŭn mơyun yom pơphan biă mă. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn mơ̆ng ƀing ta amăng hră Mathiơ črăn 21. Tơlơi pơhmutu Khua Yang Yêsu pơhmutu anai. Sĭt yơh tơlơi pơhrăm anai ƀu hmâo tơlơi hling hlang hăng ƀing ta ôh. Ta juăt hmư̆ lu ƀing ding kơna Ơi Adai, lu ƀing tha sang yang hmâo yua găn laih kơ boh hiăp anai. Mơguah anai ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt tui hăng akŏ. Ƀing ta hmâo ƀuh laih, pơ anăp ƀing ta hmâo čih pioh. Anŭn jing dua čô ană đah rơkơi. Anai jing tơlơi pơhmutu Khua Yang Yêsu hmâo pơhiăp amăng hră Mathiơ črăn 21 anai. Ta ƀuh amăng anai sa tơlơi yom pơphan boh hiăp Ơi Adai. Tơdang ƀing ta lăng ten amăng anai, djơ̆ mơ̆ pô ama anai ñu iâu ană ñu dua čô ƀơi mông tŭm tăm, laih ama ñu ră brơi bruă brơi kơ dua ñu. Tơdang ƀing ta lăng ten amăng anai, ama ñu iâu tơlơi Yuan lĕ từng người một. Ƀu djơ̆ ama ñu iâu chung chung dua ñu ôh. Ƀu djơ̆ ama ñu pơtă brơi dua ñu sa wơ̆t ôh, samơ̆ ama ñu iâu từng người một amăng anai. Anŭn yơh kâo laĭ rĭm čô ƀing ta kiăng kơ hmâo boh hiăp ta pô hăng Ơi Adai. Cá nhân ƀing ta kiăng kơ mă tŭ tơlơi pơhiăp ta pô hăng Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai ba rĭm čô ƀing ta hiăp chung chung amăng ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai kơ tơlơi anai. Laih dơ̆ng ƀing ta ƀuh amăng boh hiăp anai dơ̆ng. Pô ama anai ñu ƀu hmâo ép buộc ană ñu kiăng kơ ngă bruă anŭn ôh. Ama ñu kơnơ̆ng hiăp sa tơlơi pơđar đôč, khŏm nao amăng đang boh kơƀâo. Anai yơh jing sa čô ama hmâo dua čô ană. Wơ̆t dah ama anai ñu hmâo pă rơma năm čô ană kar kaĭ mơ̆n, ama ñu ăt hiăp hrup anŭn kar kaĭ mơ̆n. Ơi Adai kiăng kâo laĭ rĭm čô ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Pơyơr tơlơi hơdip ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai. Sa tơlơi yom pơphan ƀing ta ƀuh amăng anai, hlâo kơ ƀing ta kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt tơlơi hơdip dua čô jing ană anai. Sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ lăng ƀuh amăng anai. Hmâo sa tơlơi pơhiăp čih anai, hrơi anai. Anai jing boh hiăp yom. Hrơi anai, ih nao mă bruă amăng đang boh kơƀâo hŏ. Ta để ý kơ boh hiăp hrơi anai. Hrơi anai ƀu djơ̆ ôh hrơi pơgi. Ƀu djơ̆ ôh hrơi juh pơ anăp anai. Ƀu djơ̆ ôh blan pơ anăp anai, thŭn pơ anăp anai. Ƀôdah ƀu djơ̆ ôh gơ̆n kâo hrăm abih sang hrăm kâo mơ̆, kâo či mă bruă Ơi Adai. Ƀôdah ƀing ta laĭ, gơ̆n kâo ngă pơkra giŏng sang kâo mơ̆. Gơ̆n kâo dơr lĕ ama kâo mơ̆, kâo či pơyơr tơlơi hơdip kâo mă bruă Ơi Adai. Tơdang ta lăng ten amăng hiăp anai, hrơi anai. Sa tơlơi yom pơphan biă mă. Hrơi anai, mông anai mơtam. Mă bruă Ơi Adai amăng hrơi anai. Đaŏ kơ Ơi Adai amăng mông anai. Anŭn jing tơlơi ƀing ta kiăng kơ để ý amăng boh hiăp anai. Hmâo sa wơ̆t Khua Yang Yêsu hmâo hiăp hăng sa čô kiăng kơ đuaĭ tui Khua Yang Yêsu hiư̆m pă. Khua Yang Yêsu laĭ: Đuaĭ tui kâo bĕ. Samơ̆ pô anai laĭ glaĭ hiư̆m pă: Ơ Khua Yang, brơi kâo glaĭ dơr ama kâo hlâo mơ̆. Khua Yang Yêsu laĭ kơ pô anai tŏ tui hiư̆m pă dơ̆ng: Lui ƀing djai dơr mă ƀing djai gơñu pô. Ƀing ta khŏm tui Khua Yang ƀơi hrơi anai. Khŏm mă bruă Khua Yang ƀơi mông anai. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing Yuđa amăng ta, amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing mơnuih khăp boh hiăp Ơi Adai, hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, laih anŭn ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Hrơi anai, anŭn jing boh hiăp yom. Hmâo sa čô pô dih, ñu jing amai kâo đôč. Ñu hmâo tơlơi ruă kơtang. Lĕ giai đoạn cuối. Ñu hmâo nhắn tin kiăng kơ nao čuă ngui, kiăng kơ nao pơ lŏm ñu. Klih yua hmâo lu bruă gŭn. Anŭn yơh kâo hmâo hri hĭ hrơi, dua klâo hrơi. Samơ̆ hlâo kâo dưi nao truh, hmư̆ hing pô amai anai ñu rơngiă tơlơi hơdip, ñu wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai. Djơ̆ biă mă ƀơi mông anŭn mơtam yơh kâo nao čuă ngui ñu. Yua kâo thâo krăn laih ñu iâu giai đoạn cuối laih. Hmâo sa tơlơi hrăm yom kơ kâo dơ̆ng. Ăt hmâo sa čô đah kơmơi mơ̆n, ñu jing bơnai gơyut kâo kar kaĭ mơ̆n. Ñu ka ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu ăt iâu rai kiăng kơ nao čuă ngui ñu. Kiăng kơ tìm hiểu tơlơi đaŏ ƀing ta. Klih yua kơ gun găn bruă mơ̆n. Kâo ƀuh glaĭ sa tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơtô kơ kâo pô. Hri kơ hrơi. Hrơi tal sa, hrơi tal dua, hrơi tal klâo. Hlâo kâo dưi nao truh kiăng ngă gơ̆ng jơlan blơi kơ ñu. Ăt hmư̆ hing pô amai anai ñu ăt djai mơ̆n. Anai yơh jing sa tơlơi hrăm prŏng brơi kơ kâo pô. Kâo đŏk sĭt tơlơi hrăm prŏng anai kơ rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Khua Yang Yêsu kiăng kơ ƀing ta mă bruă Ñu mơtam yơh ƀơi mông ƀing ta dŏ hmâo cơ hội anŭn. Bruă Khua Yang Yêsu ƀing ta bruă mơtam. Ƀu brơi ƀing ta bruă amăng hrơi pơgi, ƀôdah hrơi pơanăp ôh. Ƀing ta nao kơ tơlơi hrăm ƀing ta. Dua mơta ƀing ta kiăng kơ ră nao kơ tơlơi hơdip kơ ană đah rơkơi anai. Mrô sa, ană tal sa. Kâo kiăng kơ pơklă tơlơi ƀing ta mơ̆n. Tơdang ƀing ta đŏk amăng hră tơlơi pơhiăp pơblang tơlơi Yuan, ñu phara ƀiă ĕt. Ta đŏk amăng hră tơlơi hiăp Jrai ta, ñu ngược lại. Ană tal sa jing ană tal dua, ană tal dua jing ană tal sa. Ƀu hmâo ling lang ôh. Wơ̆t dah ană tal sa, ană tal dua tŏ mơ̆n, samơ̆ ƀing ta kiăng kơ hrăm lăng ƀuh amăng tơlơi hơdip dua ñu tơlơi hơget. Ană tal sa, kâo đŏk brơi ƀing ta amăng jơlan 30, tơdang amăng hră pơblang Yuan lĕ ñu jơlan 29. Jơlan 30 čih tui anai: Gơ̆ laĭ glaĭ: Ơ, kâo nao. Samơ̆ ñu ƀu nao ôh. Ta lăng ƀuh tơlơi hơget kiăng kơ pơhrăm amăng boh hiăp anai. Ta để ý amăng anai, ñu hmâo boh hiăp ơ. Tơlơi Yuan lĕ vâng. Sĭt yơh anai yơh jing boh hiăp hiam. Samơ̆ bruă ngă ñu ƀu hiam ôh. Hiăp samơ̆ ƀu ngă. Pơhiăp djơ̆, pơhiăp pơpŭ, pơhiăp pơyom. Tơlơi Yuan lĕ nghe có vẻ, hiư̆m pă, có hiếu hăng ama ñu. Samơ̆ hnal tuč hiư̆m pă, pô ană anai ñu ƀu ngă, ñu ƀu nao ôh. Amăng hră Mathiơ črăn 23, jơlan 3. Boh hiăp Ơi Adai laĭ kơ ƀing mơnuih Pharisi hiư̆m pă? Jing ƀing mơnuih kơnơ̆ng hiăp đôč, samơ̆ ƀu ngă bruă ñu ngă ôh. Sang rai ƀing ta kiăng kơ lăng amăng anai. Anai yơh jing boh hiăp hai biă mă. Boh hiăp ơ anai. Samơ̆ ƀu nao anai. Ơi Adai brơi ƀing gơmơi hmâo tơlơi mơyun, hmâo hrăm găn kơ boh hiăp nguyên văn ñu. Boh hiăp anai kiăng laĭ, chữ vâng anai, ñu kiăng laĭ, lạy Chúa, ƀôdah lạy chủ. Đúng ý nghĩa nguyên văn ñu. Ñu laĭ, ơ Khua Yang, ƀôdah ơ Khua kâo. Pô ană anai ñu hiăp hăng ama ñu sa tơlơi yom biă mă, sa tơlơi pơpŭ biă mă, sa tơlơi đup gưt biă mă kơ ama ñu. Anai jing boh hiăp yom. Ơ anai kiăng laĭ, sĭt mơtam yơh ană či nao. Sĭt mơtam yơh ană či gưt tui tơlơi ama laĭ. Hrup hăng gưt kơ sa čô pơtao. Hrup hăng ƀing ta gưt kơ sa čô ngă khua amăng lŏn čar ƀing ta. Hnal tuč ñu pô anai ƀu ngă tui hăng tơlơi ñu hiăp ôh. Yuan laĭ, nói tốt, làm không tốt. Anai jing ană tal sa. Amăng hră Luk črăn 6, jơlan 46, mơ̆ čih tui anai: Hiư̆m ƀing gih iâu kâo, ơ Khua Yang, Khua Yang, samơ̆ ƀu ngă ôh tui hăng tơlơi kâo laĭ kơ ƀing gih. Pô ama anai, ñu hmư̆ tơlơi hiăp mơ̆ng ană ñu anai. Rơ̆ tơngia ñu biă mă djơ̆ mơ̆. Giŏng kơ anŭn, pô ama anai ñu ruă pran jua. Yua kơ ană ñu laĭ, ơ laih, samơ̆ hnal tuč ñu ƀu nao. John Stott, ñu là nhà thần học nổi tiếng amăng čar Anh. Tơdang ƀing ta lăng amăng tạp chí Thời Gian, iâu tạp chí Time anŭn. Ñu arăng iâu sa amăng 100 čô hmâo tơlơi ảnh hưởng prŏng amăng mơnuih amăng lŏn tơnah anai. John Stott ñu laĭ tui anai: Sự vĩ đại trong nước Đức Chúa Trời được đo bằng sự vâng lời. Sự vĩ đại trong nước Đức Chúa Trời được đo bằng sự vâng lời. Ta ƀuh sa tơlơi yom pơphan biă mă. Sa tơlơi prŏng pơyom amăng lŏn, amăng dêh čar pơtao Ơi Adai, arăng dưi đo amăng tơlơi ƀing ta gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ta kơnơ̆ng hiăp, hiăp, hiăp đôč. Amăng rơnŭk Khua Yang Yêsu, ƀing git gai tơpul đaŏ Yuđa anŭn, hăng ƀing thời Thông giáo, gơñu pơmĭn, gơñu đaŏ. Hmư̆ boh hiăp, nghiên cứu boh hiăp, pơyom hră boh hiăp, ră ruai boh hiăp Ơi Adai. Abih tơlơi anŭn hiam laih. Abih tơlơi anŭn kiăng kơ bảo đảm ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih laih. Samơ̆ ƀing ta hmư̆ boh hiăp Khua Yang Yêsu laĭ hăng ƀing mơnuih anai hiư̆m pă? Ƀing gih lăng boh hiăp Ơi Adai, yua kơ ƀing gih pơmĭn găn tơlơi anŭn ƀing gih hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Khua Yang Yêsu laĭ ƀing gih hluh wơl wơh. Laĭ nhầm to rồi, amăng laĭ tơlơi Yuan laĭ. Khua Yang Yêsu kiăng kơ rĭm čô ƀing ta amăng yăm mơguah anai lăng ƀuh kơ tơlơi anai. Hmâo sa tơlơi hiăp ñu laĭ tui anai: Nói đúng ý muốn của Chúa không quan trọng bằng làm đúng theo ý của Chúa. Ih hiăp djơ̆ boh hiăp Ơi Adai tơ mơ̆n. Ñu ƀu yom hrup hăng ih ngă djơ̆ tui hăng boh hiăp Ơi Adai ôh. Tơlơi Khua Yang Yêsu kiăng kơ ƀing ta lăng ƀuh amăng anai. Tơlơi ƀing ta hiăp djơ̆ anai. Ih jing sa čô nai pơtô amăng sang Ơi Adai. Ih pơhiăp djơ̆ thần học tơ mơ̆n. Ih pơhiăp, ih pơtô pơblang djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai tơ mơ̆n. Samơ̆ ƀu quan trọng bằng ih ngă tui boh hiăp Ơi Adai ôh. Anŭn jing tơlơi Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta lăng ƀuh. Khua Yang Yêsu tơña kơ ƀing mơnuih anai, ñu laĭ: Ƀing gih pơmĭn hiư̆m pă? Ơ laih, samơ̆ ƀu ngă. Brơi ƀing gih tự xét pô ƀing gih. Brơi ƀing gih tự lăng tơlơi anŭn ñu djơ̆ ƀôdah ƀu djơ̆. Ƀing mơnuih anai, tơdang Khua Yang Yêsu tơña ñu. Amăng dua čô anŭn hlơi ngă djơ̆? Ƀing mơnuih anai ñu hil biă mă kơ ană tal sa anai. Samơ̆ Khua Yang Yêsu laĭ hiư̆m pă? Mơnuih tal sa anŭn, ană tal sa anŭn jing ƀing gih. Khua Yang Yêsu laĭ ƀing gơñu tui anŭn. Ƀing gih jing ƀing git gai đaŏ Yuđa. Ƀing gih khăp boh hiăp Ơi Adai, hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ră ruai boh hiăp Ơi Adai, nghiên cứu boh hiăp Ơi Adai, samơ̆ ƀing gih ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Tơdang amăng yăm mơguah anai, ƀôdah hrơi mông ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai, hrơi pơkŏn. Ƀơi mông ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai hmâo pơtô găn. Khăp bĕ tơdruă ƀing gih. Abih bang ƀing ta leng kơ amen. Leng kơ ngŭp akŏ, laih anŭn tŭ ư. Anŭn jing sa tơlơi boh hiăp yom. Samơ̆ ƀing ta glaĭ dŏ hơnơ̆ng anai đôč, ƀing ta ƀu ngă tui ôh tơlơi ƀing ta tŭ ư, ƀing ta hmâo hrăm anŭn. Laih dơ̆ng ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi pơtô dơ̆ng. Ñu laĭ ƀing ta khŏm thâo pap tơdruă ƀing ta. Ơ, ƀing ta ăt kar kaĭ mơ̆n. Amen. Ta tŭ ư abih bang ƀing ta. Yua kơ tơlơi pơhiăp pơhrăm Yôp anŭn. Ƀing ta lăng nao rai. Ding kơna Ơi Adai laĭ, abih bang ƀing ta hiăp hrŏm hơbĭt, ƀing ta khŏm thâo pap brơi tơdruă ƀing ta. Hăng tơlơi kơtang, sang Ơi Adai ƀing ta hiăp abih bang ƀing ta thâo pap brơi tơdruă ƀing ta. Samơ̆ glaĭ pơ sang hiư̆m pă, ăt ƀu ngă tui. Laih dơ̆ng ƀing ta hrăm kơ tơlơi khiêm nhường dơ̆ng. Tơlơi luă gŭ, tơlơi pơtrŭn ta pô dơ̆ng, ăt kar kaĭ mơ̆n. Rĭm čô ta tŭ ư, samơ̆ ană tuč ñu ăt ƀu hmâo hlơi ôh ngă tui. Ƀing ta lu wơ̆t adoh, ƀing ta hmâo adoh găn laih, mrô 228 anŭn. Pơyơr abih bang kơ Ih. Samơ̆ ƀing ta pơmưn glaĭ ta pô, sa črăn 50 ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Ta có thể ta adoh. Samơ̆ ƀing ta ƀu ngă tui ôh, hrup hăng ƀing ta adoh anŭn. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ƀing ta pơyơr abih kơ Ơi Adai kă. Ƀing ta dưi rai amăng sang mơyang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. 1 mông, 1 mông hơkrah, ƀôdah 2 mông. Ƀing ta pơmĭn hăng abih pran jua ƀing ta kiăng kơ pơyơr kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing ta ƀuh hiư̆m pă. Lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta ră anai. Amăng anih sang Ơi Adai plei Breng ta kâo aka ƀu ƀuh ôh lu. Samơ̆ anih jum dar. Lu biă mă trường hợp. Ƀiă hloh ta tơlơi kơkuh pơpŭ ta 1 mông hơkrah đôč. Ƀôdah lu hloh abih bang 2 mông. Lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta, iâu cắt bớt 10 phút đầu. Kiăng laĭ nao jơnum muộn. Giŏng kơ cắt, ta cắt bớt 10 mơnit blung hlâo anŭn. Hnal tuč ñu ƀing ta ăt cắt bớt 10 phút dơ̆ng. Cắt bớt tơlơi hơget? Arăng aka ƀu adoh giŏng ôh, haleluya. Samơ̆ hmâo lu mơnuih biă đuaĭ hlâo laih. Ta ƀuh thực tế amăng sang Ơi Adai ta hmâo ƀu thực trạng hrup anai. Sang Ơi Adai ta kiăng hmư̆ ten kơ tơlơi anai. Tơlơi pơhmutu kơ ană tal sa anai. Ñu laĭ nói đúng, nói chính xác, không bảo đảm chúng ta được vào nước thiên đàng. Pơtô djơ̆, pơhiăp djơ̆, samơ̆ tơlơi anŭn ƀu bảo đảm brơi ih dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Pô hlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai đôč. Amăng hră Mathiơ črăn 7 črăn 21. Anai jing boh hiăp Ơi Adai ƀing ta juăt hmư̆ lu laih, kâo đŏk glaĭ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh abih bang ƀing iâu kâo, ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, či mŭt amăng dêh čar pơtao plei hiam. Samơ̆ kơnơ̆ng hlơi pô ngă tui Ama kâo pơ adai adih kiăng đôč. Samơ̆ hlơi pô ngă tui tơlơi Ama kâo pơ adai adih. Ta mơ̆ rah kơ tơlơi anai. Anai jing ƀing ta ră nao kơ ană tal sa. Ta nao kơ ană tal dua dơ̆ng. Amăng hră tơlơi pơhiăp Jrai ƀing ta jơlan 29. Bản dịch Yuan ñu jơlan 30. Pô ană tal dua ñu laĭ tui anai: Kâo ƀu nao ôh. Samơ̆ ƀiă kơ anŭn ñu pơplih tơlơi pơmĭn laih anŭn ñu nao. Pô tal sa, ơ, samơ̆ ƀu nao. Pô tal dua, kâo ƀu nao ôh, samơ̆ pô anŭn ñu nao. Kâo ƀu nao ôh. Ta lăng ƀuh hơget amăng boh hiăp anai. Yuan laĭ, amăng boh hiăp anai ñu hmâo cái tôi ƀing ta. Kơnuih kâo. Kơnuih ƀing ta kiăng laĭ bản ngã ƀing ta, xác thịt ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta leng kơ hmâo kơnuih ƀing ta. Kơnuih ƀing ta anŭn jing mơ̆ng kơnuih hiư̆m pă. Kâo ƀu nao ôh. Kâo ƀu kiăng kơ mă bruă Ơi Adai ôh. Kâo ƀuh boh hiăp Ơi Adai jing sa tơlơi kơtraŏ kơ kâo. Kâo kiăng ngă tui tơlơi kâo kiăng. Kâo kiăng ngă tui tơlơi pơmơak kơ lŏn tơnah. Anŭn jing kơnuih ƀing ta. Tui hăng văn hóa gah Trung Đông, amăng rơnŭk Khua Yang Yêsu khan, khay Khua Yang Yêsu pơhmutu anai. Tơdang sa čô ama, ñu pơđar ană ñu, ơ nô, ơ dăm, ih nao mă bruă, ih nao pơ đang hmua hŏ. Tơdah ană ñu laĭ glaĭ, kâo ƀu nao ôh. Ƀing ta thâo krăn hiư̆m pă ƀĭ. Ƀu phara ôh ană anŭn lĕ, kâo kiăng djai. Yua kơ ană anŭn pơkơdơ̆ng glaĭ ama. Tơlơi phiăn kơ ƀing gah Trung Đông hlâo adih, hlơi pơkơdơ̆ng glaĭ ama. Ană plei či glŏm boh pơtâo djai kơ ană anŭn. Samơ̆ ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Amăng anai ƀing ta ƀuh tơlơi khăp Khua Yang prŏng prin biă mă amăng anai. Pô ama anai ƀu hmâo hiăp sa tơlơi hơget ôh. Ama anai ñu dor iăt. Anai yơh jing tơlơi khăp Khua Yang amăng ƀing ta. Ơi Adai ƀu ép buộc ƀing ta ôh. Ơi Adai đar ƀing ta, ƀing ta nao ƀôdah ƀing ta ƀu nao, Ơi Adai ƀu hmâo ép buộc ƀing ta ôh. Khua Yang iâu ruah ƀing ta. Ƀu hmâo ép buộc ƀing hlơi ôh, kiăng kơ mă bruă Ñu. Ta bơni kơ Ơi Adai biă mă. Ƀuh glaĭ tơlơi pap khăp Ơi Adai. Khua Yang Yêsu čang tơguan ƀing ta, thâo kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta. Mŭt nao amăng đang boh kơƀâo, kiăng laĭ mŭt nao mă bruă Khua Yang ƀing ta. Ngạn ngữ ƀing čar Đức ñu hmâo hiăp sa tơlơi hiăp hai biă mă tui anai. Tơdah Ơi Adai ƀu khăp ôh, plei hiam Ơi Adai či rơhông hai. Kâo đŏk tơlơi Yuan: Nếu Chúa không khoan dung, thiên đàng sẽ trống rỗng. Ta hluh hiư̆m pă boh hiăp anai. Kiăng laĭ, tơdah Ơi Adai Ñu ƀu pap brơi tơlơi soh ƀing ta ôh, Ñu ƀu čang tơguan ƀing ta ôh, ƀing ta djai abih. Tơdang Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi khăp ôh, rĭm čô ta leng kơ tŭ tơlơi djai. Tơdang ƀing ta djai, plei hiam hlơi či nao? Tơdah ƀing ta hiăp glaĭ, tơlơi hiăp hrup hăng pô ană tal dua hiăp hăng Khua Yang Yêsu, hiăp hăng ama ƀing ta hiư̆m pă? Kiăng laĭ, kâo kiăng nao tơlơi djai. Khua Yang nanao dŏ čang tơguan kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta kơhma̱l, kiăng ƀing ta thâo pơhaih tơlơi soh ƀing ta, kiăng ƀing ta pơyơr tơlơi hơdip ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai. Amăng črăn 31 hmâo čih tui anai: Sĭt biă mă kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing ring jia hăng ƀing đah kơmơi rĭh răm mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Ƀing mơnuih ring jia, ƀing đah kơmơi rĭh răm. Ƀing ta thâo krăn, gơñu jing ƀing mơnuih ngă lŏm ta tơlơi soh. Tơlơi juăt Ơi Adai, boh hiăp Ơi Adai hmâo pơtô hrăm, samơ̆ gơñu ƀu kiăng kơ tŭ mă ôh. Gơñu khăp ngă tui tơlơi gơñu kiăng, nanao ngă soh, nanao kơtư̆ juă arăng. Tơlơi soh jai ƀai lar jai. Ƀu kiăng, ƀu kiăng nao, kiăng laĭ, ƀing ta ƀu kiăng ngă tui boh hiăp Khua Yang. Ƀu kiăng hơdip tui tơlơi Ơi Adai kiăng. Samơ̆ Khua Yang laĭ tui anai: Sĭt biă mă kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing ring jia hăng ƀing đah kơmơi rĭh răm mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Yua kơ ƀing gơñu kơhma̱l tơlơi soh gơñu, gơñu nao pơ anăp Ơi Adai. Gơñu či mŭt amăng plei hiam Ơi Adai hlâo kơ ƀing mơnuih Khua Yang Yêsu ƀuah. Amăng anai, kâo kiăng kơ rĭm čô ƀing ta hrăm djă pioh kơ boh hiăp anai: Dêh čar pơtao Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Ta hluh hiư̆m pă anai? Tơdang kâo laĭ kơ tơ̆ng krah sang rai plei Breng ƀing ta, ƀing mơnuih rĭh răm, ƀing mơnuih ring jia dih, ñu či mŭt plei hiam Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Tơlơi anai kiăng laĭ, Khua Yang Yêsu ăt đảm bảo brơi mơ̆n kơ ƀing gih anŭn. Kiăng laĭ tui klon ƀing gih ăt či mŭt amăng plei hiam kar kaĭ mơ̆n. Tơdang ƀing gih thâo kơhma̱l tơlơi soh. Ƀing gih ăt mŭt amăng plei hiam kar kaĭ mơ̆n, tơdang ƀing gih kơhma̱l tơlơi soh. Ta ruai glaĭ kơ tơlơi hơdip ơi Yôna hiư̆m pă. Ơi Adai pơđar ñu kiăng kơ nao pơ plei Niniwe. Kiăng kơ pơtô pơhiăp Ơi Adai, kiăng kơ plei Niniwe kơhma̱l tơlơi soh kơ ñu. Yôna ƀu gưt tui boh hiăp Ơi Adai ôh. Nao pơ plei Tarsis. Giŏng anŭn hiư̆m pă? Yôna ñu kơhma̱l tơlơi soh ñu. Ñu wơ̆t glaĭ, ñu nao pơtô, ñu nao pơthâo brơi tơlơi Ơi Adai kiăng laĭ kơ plei Niniwe. Anŭn yơh ta thâo krăn. Abih bang plei Niniwe gơñu hmâo kơhma̱l tơlơi soh, Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ƀing gơñu. Laih dơ̆ng ƀing ta ră anai kơ laih dơ̆ng ơi Pôl. Ơi Pôl jing mơnuih Pharisi. Ñu jing mơnuih mă bruă Ơi Adai tŏ tui đôč. Bơni Ơi Adai yom pơphan biă mă yơh. Tui klon kơ ñu bưp Khua Yang Yêsu, ơi Pôl ñu jao tơlơi hơdip ñu mă bruă Khua Yang ƀing ta. Ơi Adai yua ơi Pôl sa tơlơi yom pơphan biă mă yơh. Ta ƀuh mơ̆ng anai. Tơlơi pap khăp Ơi Adai amăng rĭm čô ƀing ta. Dua čô ană anai leng kơ ngă rơngot kơ ama ñu. Pô tal hlâo, ơ laih, samơ̆ ƀu nao. Pô tal dua, hơngah ƀu nao ôh, samơ̆ nao. Kiăng laĭ, dua ñu leng kơ ngă rơngot kơ ama ñu. Abih bang ƀing ta jing ƀing ju đaŏ. Abih bang ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta leng kơ ngă pơrơngot kơ Ơi Adai ƀing ta. Ơi Adai jing pô mơyang thâo ƀuh abih bang. Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta thâo kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta, wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai, mă bruă kơ Ơi Adai. Tơlơi hnal tuč ƀing ta kiăng pơhrăm. Ta ră nao kơ ană tal klâo. Có thể đôč hŏ. Kâo tơña ƀing ta, dŏ hmâo ană tal klâo ƀĭ? Găn kơ boh hiăp, jơlan boh hiăp, kâo hmâo đŏk ƀing ta, dŏ hmâo ană tal klâo ƀĭ? Hmâo ƀĭ, sang Ơi Adai ƀing ta? Ană tal klâo anai, ƀing ta laĭ có thể ta laĭ ñu ană tal klâo. Jing sa čô ană gưt asăp kơ ama. Abih bang bruă ngă ñu leng kơ ngă pơmơak kơ ama. Tơdang ƀing ta lăng ten amăng jơlan boh hiăp anai, hmâo ană tal klâo, anŭn kiăng laĭ kơ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Khua Yang Yêsu Krist ñu jing ngôi hai, ñu jing ană Ơi Adai, ñu sĭt Ơi Adai pô. Sa čô ană gưt tui boh hiăp ama, ngă tui tơlơi ama kiăng. Khua Yang Yêsu pơrơđah tơlơi anai amăng ƀơi mông pă? Ƀơi mông Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap. Hlâo kơ arăng pơ̆ng ñu ƀơi kyâo bơrkal hiư̆m pă, amăng war Gêtsêmanê. Hmâo tơlơi kơtraŏ amăng tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu iâu laĭ: Ơ Ama, tơdang dưi, brơi Ih mă hĭ kơčŏk phĭ anai, kơčŏk tơlơi kơtraŏ anai amăng kâo. Samơ̆ ƀu tui tơlơi kâo kiăng ôh, samơ̆ tui tơlơi Ama kiăng. Ta ƀuh Khua Yang Yêsu pơblah glaĭ tơlơi hơdip asar ñu. Khua Yang Yêsu ăt hmâo tơlơi kơtraŏ, Khua Yang Yêsu ăt hmâo tơlơi huĭ, samơ̆ Khua Yang Yêsu rơkâo mơ̆n, rơkâo tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng. Anai yơh jing ană, abih bang bruă ñu leng kơ ngă pơmơak kơ Ama. Yôhan črăn 4, črăn 34, Yêsu laĭ kơ ƀing gơ̆: Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă Kâo jing ngă tui hăng tơlơi kiăng Pô hmâo kiaŏ rai Kâo, hăng ngă pơgiŏng hĭ bruă Ñu. Laih dơ̆ng amăng hră Yôhan črăn 17, črăn 4 dơ̆ng: Kâo hmâo pơư ang laih Ih amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn Kâo hmâo ngă pơgiŏng laih bruă Ih hmâo jao brơi Kâo. Có thể ƀing ta laĭ anai jing ană tal klâo. Có thể đôč hŏ. Anai jing ană tal klâo. Jing pô hmâo pơtô kơ dua čô ană anai. Ƀing ta rơkâo kơ ană tal klâo anai mŭt amăng pran jua kâo laih rĭm čô ƀing ta. Git gai tơlơi hơdip ƀing ta. Hướng dẫn brơi tơlơi hơdip ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta hơdip amăng ñu. Kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi hnal tuč ƀing ta kiăng kơ pơhrăm. Anai jing sa tơlơi yom pơphan biă mă kiăng ƀing ta djă pioh. Rĭm čô ƀing ta či hmư̆ dua tơlơi pơđar anai. Tơdang ƀing ta bưp Ơi Adai ƀing ta. Khua Yang Yêsu laĭ: Nao. Ƀing ta nao. Ƀing ta ngă tui tơlơi đar Khua Yang Yêsu. Giŏng anŭn ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Khua Yang Yêsu laĭ pă: Nao bĕ, hơ̆k mơak bĕ hăng Khua Yang ih. Khua Yang Yêsu pơđar ƀing ta: Nao. Tơdang ƀing ta laĭ: Kâo ƀu nao ôh. Kâo ƀu kiăng kơ ngă tui boh hiăp Ơi Adai ôh. Hnal tuč ƀing ta hmư̆ hiư̆m pă? Đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Anai jing dua tơlơi pơhiăp ƀing ta či hmư̆ ƀơi hrơi ƀing ta bưp Khua Yang ƀing ta. Sa, ƀing ta hmư̆: Mŭt bĕ, tŭ hrŏm hơbĭt hăng hơ̆k mơak hăng Khua ih. Mrô dua ƀing ta hmư̆. Ƀing ta lăng ten. Amăng anai boh hiăp Ơi Adai čih rơđah đŏk biă mă. Ñu laĭ: Wơ̆t dah ƀing ta pơhiăp laĭ lui hlâo, wơ̆t dah ih ngă lu tơlơi phép lạ, wơ̆t dah ih hmâo ngă iâu laĭ puh đuaĭ yang sat, samơ̆ ih ƀu ngă tui tơlơi Ama ih mơ̆ng adai adih, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Kâo đŏk boh hiăp anai sa tơlơi hling hlang biă mă. Lu wơ̆t kâo pơmĭn boh hiăp anai laĭ kơ ƀing mơnuih ƀu đaŏ đôč. Samơ̆ ƀing ta lăng ten amăng anai. Ƀing mơnuih laĭ lui hlâo. Sa. Ƀing mơnuih hmâo ơn, ñu yua, ngă phép lạ. Tal dua. Mrô klâo dơ̆ng. Ƀing mơnuih hmâo ơn, iâu laĭ puh đuaĭ yang sat. Ta pơmĭn rŏ dah ƀing mơnuih anai ñu chắc chắn laih mŭt amăng plei hiam Ơi Adai djơ̆ mơ̆. Ta lăng ten ƀơi anai. Tơdang amăng tơlơi hơdip ñu ƀu ngă tui ôh boh hiăp Ơi Adai, ƀing anŭn ăt ƀu mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Ơi Adai ăt hơngah lui pô anŭn, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Anai yơh jing sa tơlơi yom pơphan kâo laĭ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ amăng hrơi hnal tuč, ƀing ta đối diện hăng Ơi Adai. Kiăng kơ Ơi Adai hiăp kơ ƀing ta mŭt bĕ, tŭ hrŏm hơbĭt tơlơi hơ̆k mơak hăng Khua ih. Ƀing ta ƀu kiăng ôh tŭ mă tơlơi hiăp mơ̆ng Ơi Adai. Đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, kâo ƀu thâo krăn ih ôh. Huĭ biă mă. Kâo đŏk boh hiăp anai kâo huĭ biă mă kâo pô. Yap kâo jing ding kơna Ơi Adai. Dŏ dơ̆ng tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai. Pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Samơ̆ tơdang kâo ƀu ngă tui ôh boh hiăp Ơi Adai, kâo ăt ƀu nao mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Jing ƀing tha sang yang. Jing ƀing pơtô boh hiăp Ơi Adai. Wơ̆t dah ih pơtô djơ̆ tui hiăp Ơi Adai, ih pơtô djơ̆ tui thần học, samơ̆ amăng bruă ngă ih ƀu ngă tui ôh tơlơi ih pơtô, ăt kar kaĭ mơ̆n. Kâo laĭ rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai, hrăm boh hiăp Ơi Adai, khăp boh hiăp Ơi Adai. Anai yơh jing tơlơi kơñăm amăng tơlơi ƀing ta hrăm amăng hiam mơguah anai. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ta. Amen. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai, hmâo pha brơi boh hiăp Ơi Adai guah anai sa tơlơi yôm phăn mă. Yua hơget lĕ, anai pơtô brơi ƀing ta jing ƀing đaŏ Ơi Adai. Amăng klâo phung mơnuih anai, phung pă ƀing ta kiăng tơl hai hmâo hiăp laĭ đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Đó là sự lựa chọn ƀing ta rĭm čô. Ví dụ lĕ ding kơna Ơi Adai ah, brơi ih, samơ̆ ƀing ta khŏm ruah mă. Anŭn čin pô ƀing ta, hlăk ƀing ta hlăk mă bruă Ơi Adai ră anai. Hlăk mơ̆ng ta rơbat ră anai. Nao kơčăk pơtă pơtăn kơ abih bang ƀing đaŏ. Arăng laĭ ƀing pô pơtô, ƀing tha sang yang, rŏ dah mŭt plei hiam Ơi Adai sa rơdơi. Chưa chắc. Thậm chí ƀing ñă kơ pih, dêh pih rơmet sang Ơi Adai đó là ƀing mơnuih mŭt plei hiam Ơi Adai. Anai thực tế. Yua hơget lĕ? Ƀing gơmơi dưi dŏ lĕ anăp ƀing gih anai rŏ dah čŭt awes, sôm hiam, khŏ đŏng. Rŏ dah 100% mơ̆ dưi hưởng được nước Chúa Trời. Nĕ hŏ. Ƀing ta kơnơ̆ng hluh ƀing ta. Ơ Ơi Adai ah. Mông anai, ih iâu kâo. Hơget bruă ih kiăng kâo ngă bĕ. Hlăk mơ̆ng ta tŏ hiam drơi jăn. Hlăk mơ̆ng ta tŏ hmâo pran tơwa. Kiăng ƀing ta dưi pơgiŏng hĭ bruă Ơi Adai, hlâo kơ Khua Yang Yêsu rai mơtrah anai. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng. Boh hiăp anai kiăng mŭt tơma amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta mơ̆ yua laĭ ƀing ta rĭm čô nao pơ anăp Ơi Adai, ƀing ta tơña Ơi Adai hŏ. Ta hrŏm hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, gơmơi bơni hơơč Ih abih pran jua. Mông anai gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Tơdah gơmơi jing ƀing mơnuih dưi tŭ mă tơlơi pap drap Ih. Dŏ tơlơi khăp prŏng Ih, ơ Khua Yang ơi. Kiăng kơ gơmơi dưi yap mŭt amăng đih mơdơi Ih. Ơ Yêsu ơi. Hloh hloh kâo nao pơ anăp Ih mơguah anai. Kâo pô ƀu năng lăp ôh Khua Yang ah. Kâo jing sa čô mơnuih ngă bơrngot kơ Ih. Bruă pran jua Ih, ơ Khua Yang ah. Amăng boh hiăp Ih, tơlơi Ih pơtô gơmơi amăng hră Mathiơ kơ anai, amăng hră Luk. Pô pơtô kơ dua čô ană. Ơ Khua Yang ơi, ană tal sa laĭ ñu: Ơ ană, brơi ih nao bruă anai bĕ, nao pơ đang bĕ. Ơ, ană tuč ƀu nao ôh. Hiư̆m ngă Ama? Ih brơi gơmơi dŏ hiam drơi jăn ră anai Khua Yang ah. Gơmơi ka ngă ôh Khua Yang ơi. Bruă Ih. Ih kiăng gơmơi dưi ngă bruă anŭn. Rai pơ sang Ơi Adai Ih klih yua kơ rơkơi, klih yua kơ bơnai. Tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi ƀơi anăp Ih, ơ Khua Yang ah, Ih jing Ơi Adai ƀuh đah đong mă. Tăp năng rai arăng mŭt jơnum laih. Glaĭ, ka ƀu goh mơ̆ng jơnum ôh, hăt glaĭ pơ sang. Anai sa rơdơi abih bang gơmơi či mă tŭ. Dôm bruă gơmơi pơrơđah laih gơmơi ngă mơtơnah anai. Ƀơi anăp Ih ƀu hmâo sa mơta mơnơ̆ng hơget gơmơi hơgŏm hơet ôh. Ơ Ama ơi, Ih pap brơi kơ pô, pap brơi abih bang ƀing đaŏ Ih. Ƀing dŏ ƀơi plă tơkai Ih guah anai Ama ah. Gơmơi ƀu kiăng ôh asăp Ih laĭ: Ơ ƀing mơnuih plŏm ƀlŏr ah, đuaĭ bĕ mơ̆ng Kâo. Ơ Ama ah, mơ̆ng anŭn gơmơi či tŭ mă tơlơi tăm pah. Mơ̆ng anŭn gơmơi či tŭ mă tơlơi rơngot hning. Ơ Khua Yang, hmâo tuč kơ tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi. Lu mơnuih laĭ: Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang. Djơ̆ iâu Khua Yang ôh dưi klaih. Djơ̆ iâu ơ Khua Yang ôh kơ dưi mŭt plei hiam Ih. Kơnơ̆ng hlơi pô ngă tui tơlơi Ih pơtă tăn amăng drôm hră boh hiăp Ih, pô anŭn đôč dưi mŭt. Pô anŭn dưi pơdơi, ơ Khua Yang ah. Mông anai abih bang ƀing amai adơi sang Ơi Adai Ih dŏ ƀơi plă tơkai Ih. Hơdôm asăp gơmơi hmâo kwưh laih kơ Ih mơnit mông anai. Čang rơmang Ih pap brơi kơ gơmơi. Pap brơi kơ gơmơi bĕ. Dôm bruă gơmơi rơbat mơ̆ng anai pơklŏn ƀu geh ôh, ƀu djơ̆ ƀu lăp ƀơi anăp Ih ôh. Jing sa čô ană gưt asăp. Ơi Adai ah, Ih djru gơmơi mơnit mông anai bĕ Ama. Yua kơ hrơi Ih rai tal dua anai ƀu jăm, ƀu dŏ ataih ôh, jăm jĕ laih. Ơ Khua Yang ah, Ih kiăng gơmơi prăp pre pran jua gơmơi. Pơđah gơmơi jing sa čô ană gưt asăp. Ngă boh mơak kơ Ama. Anŭn yơh gơmơi či tŭ mă dêh čar Ih, ơ Khua Yang ơi. Mơnit mông anai Ama ơi, abih bang ƀing amai adơi kâo tơgŭ dơ̆ng ƀơi anăp Ih. Rơkâo Ih hmư̆ asăp ƀing gơmơi iâu laĭ Ih, Ih laĭ glaĭ bĕ Ama ah. Gơmơi bơni hơơč abih pran jua mông anai, gơmơi hrŏm hơbĭt gơmơi pơkŏp iâu laĭ. Bơni Ama pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơta adoh. Haleluya. Kiăng kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ mơjưh. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, ană pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Bơni kơ tơlơi mơyun Ih hmâo pha brơi gơmơi amăng yang mơguah anai. Gơmơi dưi nao pơ anăp Ih, kơkuh pơpŭ Ih găn kơ ƀing gơmơi adoh bơni anăn Ih. Gơmơi kơkuh pơpŭ Ih găn kơ ƀing gơmơi pơyơr gơnam ƀing gơmơi kơ Ih. Laih anŭn gơmơi kơkuh pơpŭ Ih găn kơ ƀing gơmơi hmư̆ boh hiăp Ih, ơ Ama. Ih hmâo pha brơi tơlơi đơ̆ng rơnŭk rơnua, mă mơ̆ng gơmơi mŭt dră, truh ƀơi mông anai jing gơmơi pơjưh dră ƀing gơmơi. Bơni Ih yom pơphan biă mă, ơ Ama. Rơkâo Ih pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Ih pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang dră tŏ tui amăng hrơi anai. Amăng anŭn hmâo tơpul ƀing čơđai, ƀing hlăk ai, ƀing hrăl. Hơget ñu hmâo dưm dăp, prăp pre laih kơ dră gơñu. Ih dŏ hrŏm, Ih thim pran tang kơ abih bang ƀing gơmơi. Bơni Ih yom pơphan biă mă. Jao pioh tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi mơyang, tơlơi pap khăp Ih dŏ hrŏm. Ană iâu laĭ Ih pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta biă, ta tơbiă.